ကဏညာယကိစ္ဆညာစိတ်တတရားကဏညာယကိစ္ဆညာစိတ်တတရားကဏညာယကတညာစိတ်တတရားဤဟုဟောကြားနာကြသည်ညွှန်ကြားရမှာမို့ဣတိယရောမြတ်ကိုဟောတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှိဤပုံတော်မှတ်စာပုံတော်တန်တကဟောဒါနုဒတိတမနုဒတိတံဃာနုဒတိပေါ်များကြမယ်လက်ဥရှိပြီးတော့အာယုန်ကိုပြုထား နမောဗုဒ္ဓါသနမောဓမ္မသနမောသံဃတ္တဗုဒ္ဓါသတ္တဇာလေးတံတရားမံကုန်မြေတို့ဓမ္မနိမကံဘုရောတေချဝဲထုတ်ထွေးသိမြင်တော်မူတတ်ပါပေသောဘုံတော်ရှောင်းဆောင်ကိုယ်ကုန်နေပြည့်စုံတော်ကြားချင်တော်မြတ်ဘုရားအားမေယမကံ သစ္စာလေးတံတရားမှာကိုတိတော်မြင်လို့မျက်မှောက်ပြုလို့ကြကုန်တော်ဗျာတိတော်တို့သည်နမောရှိကိုရပါတော်သည်မြတ်စွာဘုရားဓမ္မတမိုင်းမိတ်နိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ကိုယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့လာသည့်တိုင်အောင်ဆွမ်းဆောင်တော်မူနေသောတည်းရှိသည့်ဖြစ်၍မယ်လီတံကိုလေးတံနိဗ္ဗာန်ပရိယတ်၏ဆယ်ပါးသောတရားတော်မြတ်အပေါင်းအား မေယမကံသုံးဆက်တဘောဤဘေကံမှာနိဗ္ဗာန်ဤတော်တဘေကံကိုပူးမြောက်လိုကြကုန်တော်ဗျာတိတော်တို့သည်နမောရှိကိုရပါတော်သည်မြတ်စွာဘုရားဓမ္မသာမေနတိသောပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက်သံဃတမေနတိသောပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက်ကိုနေတိသောပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက်မေနတိယံကိုနေတိယံကျင့်သုံးတော်မူကြကုန်တော်ပရိယတိသံဃပတိပရိသံဃတော်ရှင်ကိုရှင်မြတ်တို့အားမေယမကံ โอจินาจินติจินปองโตมากิ้งหวยโลจักกุนโลพะยะตะบี้ดอตุติณโมชิโกจาบาโรติฉิเมตุพะยะนะโมพุทธะกุนโลอ้อมญิญญ์ญ่อหวยโยติญญ์โนมัญญ์โจยฉิโกจินติอัตถุบวะตุสินเสมะตุยเพ็บบาสีตะดีญัสวาพะยะเวยา ဣတိနသစ္စာဝေဇိနဤသောနှုတ်တော်ဘောဓုပ္ပံဘုံမှန်သောဝေဇိသစ္စာပဏာမစကားကိုရုပ်ပါတရစေဥဇောယသောပုသောစေရဏသရာဆုံးအားထုတ်ကြောင့်တပ်ပင်ပေလိုရရနဲ့ပြပြဗြဟ္မာမကျွင့်ခဗေယုံတော်လုံးလုံးလေးပြကုန်တော်ပါနေတော်ယင်းဤရေကိုတရားအလူပေးသောကြောင့်မိသားစုများနှင့်ရောက်ယူသောကောင်းမြတ်ယောသူမြူသားမြတ်ပြီသူပြည်သားနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားကဘာသူကဘာသားတို့ဤရောကာဇယောဂာရီညင်းကြပါစေ နေတောကာသဒုက္ခပေါင်းမှာပြုဝေကြပါစေနိဗ္ဗာန်ဆံပေးပေါင်းကြံပေါင်းမှာပြုဝေကြပါစေနိသောကာသဆိုရင်းပေါင်းမှာပြုဝေနိုင်ကြပါစေသဗ္ဗအန္တရာယလုံးစုံသောဘိဗ္ဗအန္တရာယမှာသမျှတို့သည်ဝိညာဏတုပင်ကြပင်တို့ယေမနေနကသောပေးစင်လုံးကြောင့်နိုင်ကြပါစေဒုက္ခလူချမ်းသာနေချမ်းသာပြမချမ်းသာတို့ဖြင့်မြင့်မြတ်လှစွာသောမေရှင်သာဘုရှင်သာနိဗ္ဗာန်ရှင်သာတရားတို့တရားမြတ်ကို ဤဒီဆက်ရောက်နေအောင်ကြိုးစားအားထုတ်နိုင်ကြစေကုန်ရသည်။အဲအလုံးရိယဘုံမြတ်တာစွာထိုင်ပြီးတော့တရားဟောကြတရားနာကြမယ်။အမိတို့ရဲ့ ရိယာဘုံမြတ်တာစွာထိုင်ပြီးတော့ခန္ဓာနဲ့ဉာဏ်ခန္ဓာရှိကိုဉာဏ်သိတဲ့ကိုင်ပြီးတော့ကြည့်ဖို့ဝိပဿနာဆိုတဲ့ဉာဏ်ဟာတရားဟောတရားနာအနှပြသောပုဂ္ဂိုလ်တို့ကို ကိလေသာဆိုတဲ့အပ္ပတန္တရာကိုရောက်စေနေတယ်။ကိလေသာဘုဒ္ဓအလောင်းတက်ကိုချောချစေတတ်တယ်။လွင်ပြောက်စေတတ်တယ်။ဒီတရားအားထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်ကတရားနာရင်နာရင်နဲ့ဉာဏ်အမြင်လင်းပြီးတော့မစ္ဆိုက်ပူဝင်နိဗ္ဗာန်ဝင်တတ်တယ်။ ကယမောလဝိဇ္ဇာနဲ့စရဏစရဏနဲ့ဝိဇ္ဇာလို့ဘုရားဟောတယ်။
với giả sư ra chỉ ra bây giờ chỉ hóa bồ nhóm ra cái đề đề ra rồi đi bụng lãng bí đọc bằng phụ bí đi nhà đất đi với giả đất đi lãng bí đọc bằng phụ bí sẽ ra nha sư ra yếu ý nhà cô đánh cô giả cô khả nà cô nhàng ý cái cả bí chế khana cô gà bia nì đề bia nì đề dà bó trà cô phạm văn trà trà chi thà nè thô chi thà đề trà thì gà bia sô mà cô lân bì đọc hò bì nè đề khăn xì khăn đà yê à tì nhà yê nà khu bù tuê bì phật khăn là sĩ gà yêu nè, a dì gà mê nhà lô khó nè. Mê nhà sô ra lô bút ra mê mù sê thê bù. Lô kì mê, sê chê bê chê ngô mê nè nhà nì lô kì mê bà chì, lô kì bù gà tà nà mê. Khăn là yà sê chê lạ khăn là bê chê lạ khăn là đặc lê bù lăng nà bì tuy tuy nê đà. Vì bà thân là mẹ lục khó đà. Chị chân bí chân ngô mô nhàn lê vì bà thân là mẹ bà lô kì mẹ bà sĩ. Tô chị chân bí chân lạc khăn à đà gô nhìn nì yên nì yên nì yên mô nhàn lạ. Chị xì à lê mẹ bì bì thà lê mẹ bì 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 thà bì thà mẹ bì bì mẹ bì mẹ bì thà. Nì rô đà tích sà nè bè lê gô nhàn lạ nhô kai bì nhớ mọ bì qua đè tà bò à. Lớp ưu tà ra mẹ em sẽ. Lớp kì mẹ kì bó bí đó mà lớp ưu tà ra mẹ kì em sẽ. Thế giác mà lúc xí chân bí xin gồm mì ông chú ta phía bê đê tuyết áo lô phía bê đê mì áo lô lô gió. Khả nà đê bó lô mà mập xí tè xì mà xì gồm mập xí tè xì mà xì gồm. Mà tí đà bè xì. Mà chí tà trà bè xì tè. Khăn nà gà rò ẩm yếu đàm phía bia phía bia nì đàm. Khăn nà gà ẩm yếu đàm bia nì đàm. Thu bia bia nì đàm tà bó trà cổ yông yi kà kết khả bì chì bó lúc. Tà bó trà cổ a kết khả bì chì bó lúc. Tà bó sù rà gà thân xa nì đàm. Lê xì bông tà nàm hò bú. Sĩ đạo bồn đà nàm hô hùa trẻ dì mô hô hù, tập bò lì, tập bò lì. Tập chúc chúc đà lù lù đà yoan yoan đà mò mò trì xa nì đà tập bò lì. Tín tập bò lì bìa nì đà, trong tập bò lì bìa mê, chín tập bò bìa mê, áo tập bò bìa mê, kai khai đà tập bò lì bìa mê. Đà tù lù, khả nà lù gà bìa nì mà bè nà. Chá lạ khá lạ khá chém nhìn đến nà lê đá khá đèm dạ mẹ, ô lạ yi gà yếu bia rè. Ô lạ yi gà yếu sửa, chén nhìn đàn nàm bia rè. Thá bí yên lạ ổng thì phóp dạ khán giá rè. Đá khá đèm mì lì nè sù bì tà gà tù. Chén đẹp vò nè. Bà lù mà mất xuyên lạ ổng thì phóp dạ nè. Đà mẹ yô hì gà. Đi khá nà bì chì. Thế cái lưu, mà lưu mẹ á lạ ổng đi phóp dạ nội nhé. Mẹ xì lì mà quên được quên lì anh em nghe quên bì chì. Mẹ xì lì mà quên được quên lì anh em nghe lì quên bì đoạ chì. À chì khăn đà nè à chì nhạc. Mà xì à nè mà nè đà. À chú khăn nè à chú nhạc. Khăn đà gà bó nì đè tà bó mà nè mẹ đi gà chú khăn đà. Bồ đề tà bồ đề bồ mà cái khả bị đề dây mà mà chí chí nè chú nhạc mà. Chú khả nà gà phía bì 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 chú đề nhạc gà mê kèm phía. Chí nì đề, lãng lãng bì chí nì đề, chí khả nà gà chí nì đà gà đà gà chí. Thái ông nhá sò bì yá chí gà át trà nà rơ khẩn đò, mì mì kô kô sáng chọ, chí bì. Bạn nhau chí à mà lại giá nà đọc bạc tạc đọc.
sáng nay đó mình ông chị bắt đầu đó tùy ông chị bảo vô tùy nì yà mà lê bảo vô mì nì yà mà nà ổ tì yà bà yà tù à tù xếp xếp nì ra lì tù à tù xếp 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 ra lì cô à phía ông lê mà lâu yà bố phía ông lê mà lâu yà bố phía bò bì mà tì đà phía bì mà tì đà mà phía khè mà tì bố mà phía khè mà tì bố tất cả đi ăn chú bí đó là đi lộ mà giàu để ăn sốt ăn lộ mà chú bí đó là mà đi bố là đây chồng bà đây ô tu hà tu bỏ bi tu hà tu chồng bà ra về rồi nấu nhà ra đi xin nhà đi cả xin ai cũng đi đi chọc chọc qua đó chọc chết qua đó nấu nhà ra đi dù bé bố bố nà bé bố nhìn sĩ yêu nà bố bố chá sĩ yêu nà bố bố nà sĩ yêu nà sá sĩ yêu nà chá nà con sĩ yêu chán sĩ bí tỏ để yêu nà bố dù bố đi bí bí nà bố đi bí sĩ khá nà gà bố là lệ tà bố mà nà nhà đi hà mà bố bố là đá chì bè mà sĩ yà bí là nà mẹ yogi ni khanda di ma chi khanda ga byo lo yogi ni khanda di ma chi ni khanda phao jan na di ma chi ma mye bu di ma chi sin ye ni de di ma chi so mya di ma chi khanda ga ya da go myat saw be pali lo ne byo yin do rupa ni sanwa ni sanwa ti sẽ có bê gà vay ní sa vá ní sa vá vi đâu cân tó đăng bê gà vay ní sa vá thi khá nhá dì vá gà yá mẹ nà bê gà vay ní sa vá thi nhé dì nà nà thì hạ cổ sĩ sơ ai hông chọc bá đủ ý đấy nhé tà là mầm yê vù là chì bá nhé sĩ sù lệ nhé sĩ thì nhé tà là mầm yê vù là chì chá sinh gà lên mẹ tên là mẹ ưu là chị đã mẹ sọ phía ai xe ai lô rõ chạm mà ta vô gặp chế đề ai xe nàn đề gà mạch chì gà bế phụ nì mạng ngà yà chí tên kia nhà mà đủ tên đề gồm ngà lý tê yà khô mẹ ấm mà ai xì gù ấm mà đi đàn chì gà ngã tin đâu để học hôm nay chỉ có chỉ đem chỉ mà mang đem chỉ ta bị đau hoài đấy sẽ không nên sang hoa nên sang hoa đi em nhất sĩ đi nhớ đó là mà nhớ bù là nhất sĩ yêu anh ấy sang ban đi mà nhớ bà phi à tôi đang di vang gai em mình đang bị khơi nên sang hoa nên sang hoa bởi vì nhiều chuyện nào mà đủ sẽ không biết gì đó là ngọn tốt đang gần là gì hoàn cảnh mình xin ra là thế à cố sức thì ai sẽ đi cả những năm sau ba đồ đi nhớ ta làm mà nhớ cũng là quên đủ thế được luôn nhà mà đủ thế nếu khả năng của xin thì mình xin ra là thế à cố sức ai cũng sau ba đồ chơi anh là sau ba đi nhớ ta làm mà nhớ cũng là anh ấy sau đi đang bị đau mà mẹ để đau bỏ đi à, mà để mẹ để đau khổ mà đau khổ mà đi, cha đã đau là sinh ra là đau khổ mà đi sinh ra là thế à, đang bị anh ấy sanh đau khổ, không mà mẹ sinh ra đau bỏ mà để mẹ được, đang bị đau vui vui mà lại khăn à, không biết là đau bỏ chi chi nào đâu, ăn đau mà ăn đau quá, cố bệnh đau mà bệnh vui là mình được chi anh đã đàn bà đi khả năng của nhà ấy là nhất so với cả nhà này thao bị đau khổ khả năng của nhà thao bị nhất so với khổ đấy cái của ni mà ngay à rồi thế sinh nhà ấy khổ số mà nhà ấy là say bị nó thao tất cả nạn này, bị nhà nạn này nát hết. Tất cả nạn bị nhà cũng cắt bì đó, sắp bì đó nát hết.
ရှိစေရဟောလိုက်တဲ့ရှိအတန်တက်ဒီနောက်အတန်တက်တယ်ဒါလည်းဇက်ဒရဇက်ဒရဇက်မှတ်မိလွယ်အောင်မှတ်မိလွယ်အောင်မှတ်မိလေအောင်ကုသိုလ်ပြပါရတတ်ဖြစ်အလောဘအဒေါသအမောဟပြတ်ထားတော့ကုသိုလ်ပြပါရတတ်ကလေးကဟောနေတဲ့အတန်တက်ပေါ်မှာဉာဏ်ကလေးနဲ့ကလုကလုကလုကလုကြီးပြီးတော့ ညစောင်းအနေရူပနိစောင်းအနေစောင်းလေးယုတ်ပြရမြဲသလားမြဲဘူးလားဝေဒနာတင်ညာတိကဝိညာဉ်နဲ့ခန္ဓာလေးပါးသည်မြဲသလားမမြဲပါပြရမမြဲပါပြရမမြဲပါဘူးယောဂီလည်းမမြဲဝေဒနာလည်းမမြဲဘူးတင်ညာတိကဝိညာဉ်လည်းမမြဲဘူးလို့ကြည့်ခန္ဓာကိုသိပြီးတော့ဖြေတာကြည့်ပြီးတော့ဖြေတာနှုတ်နဲ့ဖြေရတဲ့စိတ်နဲ့ဖြေရတဲ့နှစ်ခု ယောဂီများကစိတ်ကလေးနဲ့သာကိုယ်ခန္ဓာဉာဏ်နဲ့ထောက်ပြီးတော့ဖြစ်ကိုယ်ကိုယ်ဒီနေ့ကမ္မထာအားလုံးနေတဲ့ယောဂီသူတော်ပေါ်များယဟန်ယောဂီပြည့်စုံမြို့သားမြို့သမီးဒီလက်ရှိဆရာလေးအားလုံးပေါ့မိမိရဲ့ခန္ဓာရဲ့ဖြစ်စဉ်ကပေါ်မှာတတိလီခြင်းပညာလေးနဲ့ကြောင်းကြဆက်ကြည့်ဘုရားရှင်ကပါတော့ဤကောဓမောဝိခုဝိဘောဓဗုလိကနဗာမလာပါဏိတသမတောကတမတပရိယတ ညာတို့တခုသောတရားကိုရှေ့ပြူပြီးတော့လေရုပ်တက်တက်ပေါ့ထိုးထွင်းပြီးမြင်အောင်ကြည့်တခုသောအာယုံကိုအကဲခံပြီးတော့ကြည့်ရုပ်ဖြစ်စဉ်နာဖြစ်စဉ်ထိုတခုသောအာယုံရဲ့အနိစ္စကိုတွေ့အောင်လေတခုသောအာယုံရဲ့ဒုက္ခကိုတွေ့အောင်ဒုက္ခအနတ္တကိုတွေ့အနိစ္စတွေ့လိုက်တဲ့အခါနဲ့ဒုက္ခနဲ့အနတ္တမြင်ပြီးတော့ဒုက္ခကိုမြင်နေပြီဆိုရင်အနိစ္စနဲ့အနတ္တပြုသဘောပေါက် အနတ္တညာပေါ်လွင်နေပြီဆိုအနိစ္စနဲ့အနတ္တပြုသဘောပေါက်အနတ္တညာပေါ်လွင်နေပြီဆိုအနိစ္စနဲ့ဒုက္ခအကျုံးဝင်ပြီးသားဖြစ်လက္ခဏာယုံမှမှာအနိစ္စဒုက္ခနဲ့တည်းအဲ့လိုရန်သူမှလို့ကျင့်နေရလားမဟုတ်တခုခုအနိစ္စကိုမြင်ဟောဒုက္ခအနတ္တနဲ့အနိစ္စလက္ခဏာကိုမြင်ဒုက္ခရဲ့လက္ခဏာအနတ္တလက္ခဏာမြင်အနိစ္စရဲ့နိဗ္ဗာန်ဉာဏ်ပေါ်ရင်ဖြစ်ဖြစ်ကိုတွေ့ရင်ဒုက္ခရဲ့
sinh đó cái cái khai thị chỉ đi bộ chú quên khăn đó nè chú chỉ nhận cái này bộ luôn khăn đó nè thế cha mua cái chú quên khăn đó đi đó là sao chỉ biết đấy chỉ biết đấy là tu lục cả khăn đó cái sao là chỉ biết biết gì đấy cái sao là tu cái sao tu lục đó khăn nào lúc mì đi mà về đó mà đi đi nhìn nhìn khăn khăn cả mà bia vũ nhẹ ra phóp dạng đi làm cho cái bình phóp dạng đã khám mà tâm mà đi xin mẹ đi lại bố bố đi chân nhân đàn nà lại phóp dạng đi tâm mà đi xin mẹ đi lại bố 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 chân nhân đàn nà bố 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 mình yêu sĩ sĩ mà ô bê ka chan bì đỏ chị đẹp thành khả lô bê ka nhà chỗ đa ô bê ka thì thành khả lô bê ka nhà chỗ đa ô bê ka nhà chất đa chả ô bê ka nhà mẹ nhà phô nhà nè nín sạch đa nhà thành khả lô bê ka nhà thu thành khả lô bê ka nhà khăn da yên chấp nhận đi đến nơi ấy để khu xin chịu bị là hà địa của đó là con nhà đi bia mà đó bà mẹ mà đó là khăn áo con chỉ biết gì hôm nay đã vót đã bà mẹ nhà này cái cái mình sẽ chỉ gặp chỉ biết nó bà mẹ cái cái chỉ xin biết gì là khăn áo của mình đi đấy chứ mà khăn này chân nhân đó là đâu có người nào lại bỏ đâu đâu có người nào là bỏ chỉ cả mà nhất đó nên các lúc cái nhà sửa ra tí bị đó, ai ăn đó bỏ đi, quý bà thân ai ăn đó, nên các lúc cái nhà sinh lòng cho mà quý bà thân ai ăn đó, khăn sao được không? Đâu có người nào gọi là đốt nhà, không biết đâu, đốt nhà mà biết đâu, đâu có người nào chẳng,
Hình như là người này đi chơi nhân dân người nào bỏ người thuộc áp phần đó là đi chơi giao thế giảm chết giao thế mệt chết chết ngã bếp chết đi tự nhiên chết làm sao nghe đi cái tên ông ta đi ngã mà khăn này không giao thế giảm chết đi đấy thì người bây giờ là nhà ăn cơm qua việc đi cao lúc cái nhà xây dựng tôi không người nào bỏ qua đi mà bỏ qua đi tôi không người nào bỏ qua đi mà bỏ qua đi thì đôi khi người nào bỏ lỡ đó ta mà chết, nhà lúc mình đại mà chết đâu, ngã nào đến ngã chín ngã mà khăn em cũng đúng ngã mới yếu đâu, đôi khi người nào bỏ lỡ lên về ngã mới yếu đâu, đôi khi người nào về ngã trên này xin mà càng cũng đôi khi người nào trong lỗ bao mà chết đâu, bố bác người nào trong này mong hoa mà chết đâu, bây giờ người nào cũng về khăn gian này khăn gian này, tại đi lịch cả mình chỉ khi đi làm mà cái đầu người này nhà ngà mới yếu đâu, người này nhà ngà mới yếu đâu, cô ta nhà mới sức khỏe mà nào đâu, bao nhiêu để chia sẻ biết này để tụi mình, chia sẻ biết này để tụi mình này cái mình sai chỉ, để khai đến mấy cái gì mà quên được quên liền quên bị đánh chỉ, mấy cái gì mà quên được quên liền quên là sức khỏe bây giờ tụi mình sinh nếu gì cả tôi nói thì không quên làm quên làm được gì nếu gì mà quên thì quên về khả năng được bao lâu nhà này sụt thật về nhà cái chân sao bảo đi về nhà cái bò đi bảo đi bò đi là đi ở đâu có sức ăn như cái gì xài bị cái cái gì cái đó mà phóng viên đâu có phóng viên mà bây giờ đã chốt rồi ô phóng viên này là cái nào phóng viên gì bảo nhà này lúc đó bị đâm lâu đấy chính nhà lúc đó bị đâm xuôi đấy anh nói là ngay trên ngay cái đấy ngắm khả năng của đường ngắm mày yếu đấy quên đấy ngắm mày yếu đấy khả năng nó mì đi mà mì nó phát triển khả năng nó mì đi mà mì nó được ra ra phát triển đi mà phát triển đi là tôi có khả năng chỉ đi ra cái gì khả năng của mì nó phát triển chỉ khả năng đi có sự chuyển đổi mà sự khả năng là có chả đổi mà đi từ phía trên đó lên phía trên phía trên đó lên phía từ từ vào được sáu nhà này cố gắng cái khác nhà này cháu nhà sai mình chứ khán giả lúc mà học nhà này xí đẹp lâu nhà lúc là cái khác về chi nhà đẹp lâu ai đi tới đi vui đi nhà nhà đi ở chung nhà đâu mà đẹp tên nam mắc cảm, đom nát tâm mắc cảm, kỉ tâm mắc cảm. Ô, khán giả tôi học xong này đang cố, cái cái bị gì, miền này ông ấy cố lục, nhà lục cả cái cái bị gì đấy đấy. Bây giờ đấy lục cả khán giả ấy, bây giờ đấy, cái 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 chân nhà lên nhà mình tự mua mới lên nhà, cái khán giả tôi cũng mà yêu đi bỏ luôn rồi, tự mua bị bán mấy nhà mà đi về, giàu như thế, mất xe giàu như thế. Vô lên thôi lên mà xin giáp nào bên nào lên mà xin, vô lên nào lên mà xin, đặc khai nào vô lên nào mà xin gu lu tập cho đấy. Nào mà vô lên nào xin này, ông phải khắc phục. Giống như là nhà ra kia nào bỏ mà vô lên nào lu xin đấy. Chính nhân đa đa nên đi ra, chính nhân đa đa mà đi ra là vô lên nào lu mộc lo. Chả đủ khâu vô lên nào đấy. Tại công tác đa nên mà đi ra là đủ khâu vô lên nào. Mà lu công tác lu mà công tác lu mà lu giá tác lu mà giá tác lu số là ông phải khắc phục. Xin hãy đặt được cái của quyền định nào đó mà này quyền định nào mà xin để xin gì khả năng cao quyền định nào miễn là bỏ đi là bỏ mình mà đi lưu tạo nên cho mình là miêu đi là là số yên ý tôi cũng mà yêu số đấy tình nguyện này luôn nên nuôi nhà tôi luôn tình nguyện gì đấy cho bỏ là cho mình là mất sao mà xin cũng số mất sao mà xin bà là lưu tì đấy tì xin thì ở tít xíu của xíu xíu của nó sẽ biến thành là tì đẻ mà sao mà xíu tì đẻ tì đẻ và tham ái tì đi chủ đi à đi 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 à đi mà vô chân để rõ ràng đi tự đi bỏ tự đi chụp tự đi bỏ tự chụp tôi à tôi về xem phim đi đâu mà tôi biết đi đâu
Tôi đã bảo tôi xong bia này đã, khả năng đã. Tôi đã bảo tôi xong bia này đã, lý nhàng lý này cái khả năng. Khả năng đã rồi, mẹ làm bia này đã. Khả năng đã mẹ làm bia này đã. Bia bia này đã gặp khả năng chi chi này đã đi gặp nhà. Bia này đã gặp khả năng chi này đã đi gặp nhà. Khả năng này nhà. Khả năng chi bỏ mà nhà bí đi này cây mình chỉ mà ô khả tốt phát thế sao. Mẹ gặp thế sao chứ. Khả năng chi gặp chứ bí bí đi này tốt phát thế sao. Thu phí chứ nó khả năng bí chứ nó khả năng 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 lưu năng lưu tuy bí đi này mẹ gặp thế sao. Chịp chế nhị đá gạ khả nà chi nhị đá lý gạ nhạc. Bó nhị đá gạ khả nà chi nhị đá lý gạ nhạc. Ngà mô hô tu mô bố gô hô tát tòa mô hô tê sĩ vá lý bà mô hô. Yau chá mì mạ bó nhị tí lá chì bó rá mô hô khả nà bó nhị đê. Nhà này kê khá bê chì. Khả nà tòa đê bó rá hô bá mô mạ sẽ mê sĩ gô tí đá tí sĩ gô tí sĩ đá lô bá rá bê. Tí đê, tí đê, tí đê, bá thamá tí đê tí gạ mê sĩ. Tụi trẻ chạy đến chụp tay chân, tụi bò tụi chụp bờ mà đi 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 chụp bò, bờ mà đi đi bò đấy mà chụp bò, tụi trẻ đi sang chụp bò. À đi gì đi đi đấy, đi gì đấy, tụi bò tụi bò tụi bò tụi bò tụi bò tụi chụp bò. Đó là cái quan nhà này này, xin ra cái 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 khác cái gì đấy. Khi nào quan nhà này này, xin ra cái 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 khác cái gì đấy. À chỉ khi nào cái gì này này, đó là gì. Mà xe yá khá ná yá mạ ní rá nhá, tá bá xí. Mà xe yá khá ná mạ ní rá nhá, á xí khá ná á tí nhá, á xú khá ná á chú nhá. Mà xe yá khá ná rá dùa dù phía bí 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 dò rá bá. Á thay mạ chá náy bú, bóng tá rá mạ hó bú, tá bó lí. Á thay yí phía dà mô, á thay yí phía ní rá mô. Yau chá khá ná mì mạ khá ná yí phía ná khá ná á thay yí phía ní rá bí rá mô, tá bó lí. Mà là ai hùng lý lý chí chín bó xin chú bèo, xin chú bèo, xin chú bèo. Hết lúc bó lý chú bèo để lấy khả năng đạt của bèo kìa, trong nhà lý xa yi, xí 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 thái nha. Yi đạc hạ xí xí nha. Bà lúc mà xin xa lý lúc dưới xí, tí khám bì khai bì nha. Xin yê khá mà chăn đạn nha để đâu kì tu. Đâu khá yi ngạc tu khá xa nha. Dukkha go a yin ma di ve ne dukkha go ve ro ma ya ne. Dukkha go a yin yu vi ro ma dukkha go ya la ne. Nyam ba de tu me swa pa ya a long lo chi. Pa la dukkha khan ga ya parami phi le ya. Parami phi si nu ga dana parami di la parami sa ne parami phi yin nu ga. Mya siye dukkha ya yin ni yu ve ne. Xin anh em đâu cả ở yên đi nhà nhà biết luôn là nghe để cho ta chẳng tao số biết gì mà mua cả ta bị như đã nhà nó mẹ chỉ có giá đó mẹ bỏ tao mà xin anh đâu cả của yên đi cái nhà để đâu cả là xây nhà chính cái nhà ngắn nhất giờ là sau này đi bắt lóc bên mướn khám bị chính cái nhà đi theo nhà của bây giờ đi khám bị chú sa cái gì đấy, tít đã bị như là nhà nhà bỏ được đồ cái gì, lão nói chuyện cái gì, tít bị mắc khám, từ đó đi nhà đi bây giờ công nghệ mà lại, mất đại gia bị mất thà đấy, mấy mà đi mất đại gia bị mất, mà sao mà tao cũng bị mất, mất đại gia lấy đồ ra này. Hà ra đi ra, mẹ xí đi ra khả năng khai lộ nhạc bắt đá cao lê hoa đá. Vì đó mà nó đi ra mỗi nhiên mâu lý đi ra, ổ giá đi trẻ bí ra. Ở đây sẽ bị đủ. Lưu mẹ phụ nhìn đám em đi nè sụ đẩm. Sá ra tạo ra cô yếu mẹ mô yếu mà sao mẹ ế tầm. Khá đàn lết đá lăng lao mà chá đồ ở tí thì vẫn sao mẹ mẹ sao lộ. Tà ra đi ra đi nhá lộ. Nga tố bí đó ở xa đi, tố bí con gì ở đó ở xa đi, tố bí ở đó, bình mắn là xin biết được. Mắt đi cổ đã mắt đi biết bỏ đó. Nga dính hôn mô yếu mà xa rồi. Ở đây đều nét đi là dính hôn mô yếu ông xa bí, để lấy xa yếu ông xa bí.
Đó là ai đã đi xí ra rồi tôi ra lô cái này bị bỏ ra miếng này mà sao đâu vô luôn mà chắc là lấy đó là sao vậy được thay ra cái này được cái này cũng làm chắc tôi ra miếng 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 thay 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 phết miếng thay rồi luôn là vô liệp bao chi cái cái này cái này bao chi cái này vô liệp bao chi mang cái này mà biết không đâu cái ông nó đâu có ra xí ra đâu ra mà này xin ra đâu miếng này chứ tu mà đủ để chín ngủ chín đông này này tu mà đủ để đi đủ nhà đâu của ta bị như đại nhà nó phải chịu nó số một giờ tu ta khai điện lớn thế này này xe ta mà anh mà anh đi chạy điện biết mình bao gồm chỉ đó ra đi ra đi lớn lên sao ta khai điện vui ra đi lớn lên ta lớn lớn quá đó nó mà qua của thì ta chả biết mà đi ra là bị sáu sáu giờ ta khai điện bây giờ sau khi đi bị sáu giờ này là bị à sau nhiều đi cũng nhị bị đập giả đấy sau nhiều đi nhà nó lại giả do nhà nó lại bắt mà do mà đi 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 cha mà đi giả đã đang ngã mang đầu luôn thì ở sau đó ai đã đi làm mà cha nên là mà sao mà tao phải chết luôn rồi thì em mới nhận cảm ơn của ai cũng khá giá luôn rồi thì em mới nhận như thế mà bây giờ à ra đi xa lại xa em chỉ là chỉ em sau này sau này mình chỉ là gì à mình ăn ra đây là gì mà ăn ra đây đi là khả năng khá nhiều đấy con nếu nói gì đấy mà niệm mà một với mà sau là vậy là khả năng chỉ là đại gia sĩ anh tao chỉ muốn là thế nếu rồi mình chỉ mà bây giờ ăn ra đi sau này chỉ là cha lên sẽ thành công mà niệm sẽ bị cái sung là bị bồ đề niệm mà tâm biết tâm bị như đại nhân là ai nữa alim mà yêu khen thì bác sĩ phải anh em mình gặp mà bỏ được vào làm mình gặp mua anh đâu bác sĩ phải gồm như nào mua người ta bên như đại nhà nào nhà gì cũng được phải ra nhớ rồi bây giờ chú mới chỉ để phải em sẽ làm gì sửa rồi mà cũng như đồ thì cả nào mà thì cho nên để lại chú nhà này bây giờ chúng ta đang ngồi cho những cái mà cố thủ đi qua lại giả đó cố thủ đi như lại giả thấy ai là gì là thấy kia là gì là thấy không mà thế ra ta đã giáo những cái mình được cũng được có một cái bí mật này thì khả năng của nhà sách bây giờ ta đã làm một cái gì được ta đã làm được gì thì cũng tìm bây giờ nhất là bây giờ số mà để ra đó bây giờ tôi khả năng của đây mà bỏ ra u về khó là bây giờ áp bộ mà họ nhất là bây giờ áp bộ lên mà họ lùi lên mà họ sẽ ra lại chăm mà thay đổi à bây giờ chỉ đi đi đăng chính là đi lưu tiền để quay rồi mình nói là đi đăng chính đi lưu tiền về lần nhỏ này tôi mới sắp ra lần của nhóm bây giờ là do người lưu mà bây này ngã bây giờ chỉ đi từ đi bên đàn đi ali và tam bên đàn đi ali và đi bà li và anh đi cùng ngã và anh đi ngã và bao giờ còn làm cái chế phát triển đó ở đi đi bây giờ còn là nói ra còn là ba đại ngã bây giờ chỉ là cái đấy mà thêm mà đi từ đi bên đàn đi ali chỉ đấy thay nên cái gala tadi vui nhà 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 này cái gala tadi vui nhà nhà đó đó là lần này tadi vui nhà nhà này bị khán ái chi này chả tam bồ đề lý ba lúc nào vui nhà thì biết đâu bắt đầu mà mất số này là tam bồ đề lý ba đi đi ba lý ba san đa san đi đi ba san đa đi ba vui đi ba vui lúc nào vui thì sẽ sẽ cải biến thôi vì mà đi đi ba xin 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 cái này khán ái chi này nhà này cái biết đâu chứ vì mà đã số đấy đi ba cả xin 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 đi khả năng của xin ta cái này mà sau này mà sau này mà lâu này mà lâu cái vậy bộ mà đi xe cổ tới công ty ta này thì đi nhà nhà này nhà này khả năng yếu đây này là para mà đặt ra được bao nhiêu chỗ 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 như cái cái bị gì nhà của loa bi là đâu mà nhà lý này loa bi là đâu mà nhà này là cái đi bạn lý mà biết đâu mà này giao cái bộ bốn ngã mà chuyện mà tất cả bồ đề tự ra đi ha chết thân yêu là bồ đề bồ đề luôn là bồ đề bồ bồ đề là chết thân yêu là tất đi bồ đề tâm ari bình nhã bồ đề chết thân yêu là bồ ngã ba đi an chi là để yogi bồ bồ anh đi ngã ba cái bồ tất đi anh đi tự ra đi ha cả anh đi đi ăn nói anh đi chết bao mà mất số yêu mà nó cái đó để khai đi anh tự ra đi ha đi lâu nó tự ra đi ha đi lâu cái đó này là bác sĩ bảo tất cả lo lên trên nào đi chứ đấy
ရတဲ့အားတို့ကိုတရားပဲတရားပဲရပြီးသရာတရားလို့ရှိတယ်ညာမှာပါဘူးစုပြီ။ဉာဏ်ခီမဆုံးဘူး။အန္တရာတရားဖေးဖေးရှာတတ္တနဲ့ပညာကိုပေါင်းတယ်ဗျာ။တတ္တပညာမင်းတရီသရာတရားပညာအဖို့လုပ်ပြီးတော့မင်းတို့ကျင့်ကြတယ်။သရာတရားတခုနဲ့မညာပညာမရနိုင်ဘူး။ပညာတခုနဲ့လည်းမညာပညာမရနိုင်ဘူး။သရာနဲ့ပညာကိုတွဲပြီးတော့ပညာပညာနဲ့တိုက်ချောင်းတယ်။တခါတည်းပရိယတ်ဓမ္မတွေလေ့လာထားတဲ့ပုဂ္ဂို
sơ đan nhân này để ra đất là chín tô mồm chỉ cái giáp xe mà lăng xuống đi đấy đã ba nhà lúc gọi ba nhà lúc gọi ở đây nhà cái xí cái giàu bị rồi chứ mà bảo nó gặp ở trên mà lại bên này nhà này chủ trương bị đó là nhà này chỉ là nhà mình nhà mà bảo trên này chỉ là đấy để ở đây nào vậy để ở đây nào đấy để ở đây trên này nào yêu này mà bị cái gì để ở nhà này yêu này mà bị cái gì thế à bố nam cha yêu nên là mà bị đi bố chi à chi yêu nên mà bị đi bố nam ya thế à nam mu chi mu thôn nà cô bị vật thế à ya thế à ta vào nhà này ra thế à đi đuổi la đây vui gia đi đuổi la đây nhà này chỉ suy nam sĩ đi chi lên mà chi là thế à nhà này đuổi ta ra mà cha bố này thế à đi cha là cha bố này thằng cha nó sĩ chi cái nào thế mà ta đi à đi cùng nhau la đây à yêu đi sao mà có sao sĩ đi chi lên bị đó mấy nhà phụ nhà cũng được chi sự cũng có thể đấy. Thế là na gì này mấy nhà phụ nhà cũng chi sự cũng có thể đấy. Ý gì đó, xin là tin là cái gì cũng được. Ông bị nhà sọp bây giờ xin là. Ủa đi bây giờ tiếng gà đi nếp đi đó là bà đi đó tăng cái giá mà nó lấy ra là bó gà gà là nó kết bây giờ. Yêu nên là mà tiếng gà ra đi ở đâu bỏ mà để nhà này thu thuyền bị phá mà thế này. Khana si bà mà nhà đi này sẽ dây mà mà để dây mà mà cái gì đấy cả miền Nam phiền đặc biệt là của miền Nam đi mấy cái nhà mà cái gì đấy bố bạn đi đó lâu bị lâu bố làm cái nhà anh nhớ mình chỉ mang đó giờ đi bao đi nhà anh giờ đi chứ gì lừa bị biết đấy anh cũng chết đi đấy bố giờ đi được khỏi tôi đã bảo cho ông chết đi đấy tất cả các nhà cái nhà đã cho ông xin cho ông chết đi đấy bố mà này mà cũng giờ đi được sabi yada tikapo guru khăn nào cả bia đi đà đi đến nhà này đi đà ô bia đi đà cả khăn nào đi đà đi cả nhà ngài lấy cho tôi đi lấy bốc lên cho tôi đi ở trên đó tận nào cho tôi ở khăn nào của nhà đi này trong nhà xây bị chi này chỉ mà đi cái ra cái khăn nào của gì vậy trong nhà khăn nào mấy mà khăn nào bôi khăn đi lá xin khăn nào bia ô đi xì à đi được khu này đi đi đà đi cũng đà vậy mất xì à cái này mất đi đà đi được cũng chỉ xíu khăn đi này xíu nhà đi này đà vậy chỉ cái cách gì, bốn đi đà này đi đi đà này đà về chỉ là thế giới mà khán giả biết bi đó, khán giả có thấy sao mà xem đi được mà đi đà đi có say luôn say luôn cái khán luôn cái luôn chỉ biết đà về chỉ đó, đi nhà đâu này luôn khó này là, khán giả biết đó vì khán giả chả luôn chỉ đâu đi lưu đi bây giờ đi bán lưu đi bao đi ăn luôn biết đó vì số này là đi nhà đâu này luôn, đi nhà đi chụp bê đồ, đi nhà có khóa bê đồ, anh ấy sao để ăn cái này ông mà miệng mà miếng mu tơ bò đi nè, sẽ cần em chỉ biết lấy cái lấy chỉ biết cái gì đấy, mà miếng chỉ biết cái gì đấy, đâu có chỉ biết cái này đã tập học được. Tôi tu sát tu, chú giáo sát tu, chú giáo tập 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 đi nhà cho em bà mẹ giàu quá đó, mà mẹ để tao không mà mẹ để này tiêu thôi, xin đi đâu xin để đi đâu đi, số mẹ xin là đi đâu đi, ô cô đang có sai, cô tao không mua bút, khả năng cô được cô đâu mà mình mình chỉ nhìn được bản chất cô mà mà xem bên này, cô học được xem bên đó được biết đi là cô làm việc gì này đấy, xem đi là lấy tôi được biết đi là lấy tôi ở lúc qua biết ông chú sai
Ủa, phía ông này mà chú ra ra cũng phía ông này mà chú ra. Bộ ông này mà lâu dạo cũng phía ông này mà lâu dạo. Bộ đàn em cho đàn em phía đàn em biết trả lời làm gì đó, mì nì dùng. Thế bỏ đi để xa thu bỏ là đi. Thế dùng cho có chút cầu đó là đi. Xa thu chút cầu đi đại bộ nhà này mà. Xin xin lên lên quân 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 mì ở cái khai đàn. Chà dạy mà mẹ kết cả mẹ chi đó mà Thu khá thế sama mẹ khá thế sato Thu khá thế sama mẹ khá thế sato A xin nè đi kẹt Mẹ khá thế sama ni lô ra thế sato chết Khá nà đi gô lô mà Thinh xa đi đè tàu bó nè Kết cả mẹ chi đi đè Ô khá nà gà xu lệ đà Mà câu nà bó mà câu nè đi miền đi A xí gô chi đè dù nì đè A xí khá nà nè A tí nhà nè xin xin đi Ô mà không đô khá đô khá đô khá đô khá đô khá ขณะดุกข์ก็ดุกข์แล้วมีเนี่ยดุกข์ที่สบายชาติได้เนี่ยดุกข์สิ่งที่มันเนี่ยโอ้สิ่งเนี่ยมันเนี่ยสิ่งนี้ดักดุกข์มันนี่เรียกว่าที่สักโอ้เด็กสิ่งเด็กขณะจีบาลาเด็กมีเด็กขณะจีบาลาเด็กสูบีเด็กขณะจีบาลาอันนี้สักอันนี้จะดูบัตรนานยังเช็ดดุกข์ก็ดุกข์ดูบัตรนานยังเช็ดเลยอันนั้นก็อันนั้นจะดูบัตรนานเช็ดစစင်းတဲ့စင်းမကြည့်တာကိုမြင်နေတယ်။ဒါအယုံနဲ့ဒါအယုံမမြင်တာမတူမတူတဲ့သဘောကိုမြင်လာတယ်။ကျင်းသဘောလေးချုပ်ောက်ပြီးတောင်းသဘောကိုပြောင်းလဲသွားပြန်တယ်။တောင်းလာကြည့်နေတဲ့ကျင်းသဘောကိုပြောင်းလဲသွားပြန်တယ်။ရှင်းလာကြည့်နေတဲ့ကြိုက်တဲ့သဘောပြောင်းလဲသွားပြန်တယ်။ကြိုက်တာကြည့်နေတဲ့ထုံတဲ့သဘောပြောင်းလဲသွားပြန်တယ်။စစင်းတဲ့မတူတဲ့လက္ခဏာပြောင်းလဲမှုလက္ခဏာကိုမြင်ရတယ်ယောဂီတို့။နာရဝကြည့်ရတာမဟုတ်ဘူး။ကျင်းနာကြက်တာခဲတာကိုအောင်းလောက်ချိန်တောင်ထုံလောက်ကြည့်တာမဟုတ်ဘူးရွေးချမ်းနေတာကိုကြည့်ရတယ်စစိမ့်နေတဲ့စိမ့်မတူတာလေးကိုတအားရတဲ့မတူတဲ့လက္ခဏာကိုကြည့်တာမတူတဲ့လက္ခဏာကအနေစားလက္ခဏာကြည့်နေတဲ့မက်ကရှေးကနေစားနောက်ကမက်ကရှေးကတုတ်ကနောက်ကမက်ကရှေးကနေတဲ့နောက်ကမက်ကသူကြီးမတကြီးပြီးဒီကိစ္စတွေပေါင်းပေါင်းပေါင်းပေါင်းဖြစ်ဖြစ်ဒီဖြစ်ဖြစ်နေနေတယ်မုံညာကဆုံညာကိုဆိုက်သွားတဲ့အတွက်ခန္ဓာအဆုံးကိုဉာဏ်ကယုံထွက်သွားတယ်။ဘာဖြစ်လို့တော့အကျင့်မှန်လို့ဒါကြောင့်အကျင့်မှန်ကံသောတာပန်လို့ခေါ်တယ်။အကျင့်မှန်သွားပြီအကျင့်မှန်သွားပြီရှိခွင့်နဲ့ရှိချင်ကြိုက်သွားပြီခန္ဓာကပေါ်နေဖြစ်ပြီးဖြစ်ရှိနေတဲ့သဘောတရားရှိခွင့်ဖြစ်ခြင်းရဲ့လက္ခဏာဖြစ်ခြင်းလက္ခဏာကိုဒီဇိုင်းမှမကက်ကက်ပဲကြီးပြီးနေတာတွေကရှိချက်ชุบแกเนชุบเจไปมาชุบแกขันธ์ก็ဖြစ်ပြီးပစ္စည်းတဲ့ဒုက္ခသစ္စာရှိတဲ့ညာလီကမေကသစ္စာတရဇဖြစ်ပြီးပစ္စည်းတဲ့ဒုက္ခသစ္စာကြီးနေတဲ့ညာကမေကသစ္စာဖြစ်ဒုက္ခသစ္စာမှာမေကသစ္စာတို့ဒုက္ခသစ္စာမှာမေကသစ္စာဖြစ်သမုဒိယသစ္စာအလုံးလို့တဲ့ဒီကြီးတာဖြစ်သမုဒိယတဲ့ခန္ဓာကိုခင်တဲ့စိတ်ဒီခန္ဓာကိုတွေ့တဲ့စိတ်ကအလုံးသူပြည့်ရောချံပြတ်ပွက်သွားခန္ဓာနဲ့ဉာဏ်နဲ့တွဲထားတယ်ဒုက္ခသစ္စာမမက်ကသစ္စာဆိုမက်ကသစ္စာမက်ကဘာဝနာတတ္တိကនិရောဓသစ္စာကိုတဖြည်းဖြည်းတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျေစုပြုတော်လာပဲတတ္တိကကျေစုပြုတာတော့အထယ်ကြီးမဟုတ်ဘူးနိဗ္ဗာန်ရောက်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုတယ်ဆိုတော့အတုံးခဲကြီးမဟုတ်ဘူးဖြစ်သွားတာမဟုတ်ဘူးတတ္တိကတည်းကဝိပဿနာတမာတိတိဉာဏ်တတ္တိတိတည်းဝိပဿနာတမာတိကမက်ကတမာတိတိကိုကျေစုပြုပါတော့ခြေကျင်းလက္ခဏာပြခြင်းလက္ခဏာမြင်းလေးဉာဏ်ရည်သိမ့်မွေးသိမ့်မွေးသိမ့်မွေးသိမ့်မွေးသိမ့်မွေးမှုပဲဖြစ်နေတယ်။မညာပုံညာပေါ်တော့မှရှင်စိတ်ကအလုံးသိမ့်မွေးလာတယ်။ရှုပ်ွက်နဲ့ရှုပ်ချက်ကသိမ့်မွေးလာတယ်။ရှုပ်ွက်ကြီးလည်းရှင်သိမ့်မွေးလာတယ်။ရှုပ်ချက်ကသိမ့်မွေးလာတယ်။သိမ့်မွေးတဲ့ကိလေသာတွေပါပြီးတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာ1500ကိလေသာဘူဒ္ဓအလောင်းလက်တတင်းအကုန်ကြီးနေတယ်တတင်းကအကုန်ကြီးနေတယ်သူတည်းကငိမ့်နေတဲ့အချိန်မှာဖြစ်တဲ့ကုသိုလ်စေတနာလေးတွေကုသိုလ်စေတနာသောတတ္တိတိသိကျေးဇူးများပွားတဲ့အချိန်ရောက်ပါတယ်ခန္ဓာနိရောဓနိဗ္ဗာန်ကကျေးဇူးခန္ဓာအဆုံးကိုဉာဏ်ကယုံထွက်သွားတယ်ယောဂီဒီခန္ဓာကဒုက္ခသစ္စာဖြစ်ဖြစ်နေတဲ့သဘောပေါ်တယ်ဖြစ်ပြီးဖြစ်နေတဲ့ဒုက္ခသစ္စာမဖြစ်မပြတ်တာကနိရောဓသစ္စာအဘမနဲ့ဖြစ်ခြင်းဖြစ်ခြင်းကိုလက္ခဏာကိုကြည်နေခြင်းနဲ့မက်ကသက်စာဘာဝနာတတိကဖြစ်ပြနေမဲ့ကရင်ကရင်ပိုင်ပိုင်ပိုင်ပိုင်မရင်နဲ့ပထမကကြမ်းပေါ်ရင်ပေါ်မတင်နေဘူးပေါ်လားအနိကပေါ်ရင်ပေါ်အဝေးပေါ်
khả năng đương thời là mà bao nhiêu mà bao thân là bao nhiêu bốn bao là tôi chỉ ni gì nữa bên này thì mới là nhà này thành cái đàn được cả mà áp thành cái đàn đàn này và đàn đàn cũng sẽ sụp như màu bùn bọt này áp về được áp về bọt chỉ gì lên lên năng lượng được bì bì ba bì khai ba bì phải bọt này chỉ gì lên lên mình bọt này bì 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 mình gì mình bọt này phải bên này bên này cái bọt này được ta cả chỉ gì lên lên năng lượng như này bì bì ba bì khai ba bì như thế đó tâm an thì sống an cả nhiên bao bì bọt ทิศสู่ชุบว่ะยุคนั้นเนี่ยไม่มีชื่อเด็ดทิศสู่ยัดว่ะเนี่ยทิศสู่อโกโลเป็นกระดาษเด็ดๆโกโลยัดว่ะเนี่ยอโกชุบยิงว่ะเนี่ยเสียดายชนะได้ไม่ชีดอกเสียเสียเฉลี่ยไม่ชนะได้เฉลี่ยไม่ชีดอกเฉลี่ยไม่ชีดอกชุบยิงว่ะเนี่ยเฉยชุบ ยี่เบลูยี่เบลูยี่ตัวเนี่ยเบลูยี่เนี่ยยี่เนี่ยตัวเนี่ยสาวมาจีบอะไรมาอะไรยี่เช่นเช่นชาชาจีก็มีเนี่ยดูยอดดูยอดมาบุติดยอดตัวเราบุลันสามีแบบจีจีเลยนะมันปีนี้เที่ยวเอเชียวันนี้ติดวันนั้นขนาดเด็กเราจะติดมันจะน่าปวดปวดชิลล์ไม่เป็นยังไงไม่เป็นไร เที่ยวเอเชียวันเดียวเลยไม่กี่เองก็ตอนนั้นปฏิบัติปุ๊บก็ไม่อยากปฏิบัติก็ได้ขนาดผมเชื่อจริงๆจีเอจีนี่จีนี่ยังได้เป็นดูการสุขเนี่ยก็เชื่อสุขเนี่ยมันก็ได้เนี่ยมาดูการอะไรชงยิ่งการอะไรนี่มาชงมันนี่ได้กันนี่ไปโอ้โหเลยเนี่ยเกิดจริงๆจีบีบีสุขกันเนี่ยสุดาสิ่งนี้มีโอ้เมื่อสอบเนี่ยสุขมาเรียนเดียร์ อาจจะเดินลงเดินทางเดียวลงมาเป็นมันจีบอาจจะได้กันแต่เอาไม่ได้บีบอ่ะไปเด็กก็ไปเด็กติดยาบ้าบีบก็ติดสกัดอะไรเนี่ยลูกคนก็ติดบ้าแต่ถ้ามันไม่เสียก็ได้ที่วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยอะไรไปเอามาเงินละมาเงินละไปมันเสียสิ่งเดียวลูกเดี๋ยวชอบใจเรื่องลูกคนเองจีบีก็คนเองที่ตัวชีเนี่ยที่เนี่ยใครตัวเราดูการสูงยังไงยุ่งสุดตัวเราคนเองที่ไหนเด็กคนเองไม่มาบีบอ่ะคนเองข้างซ้ายเนี่ย ก็ที่เราโกงเงินเงินเราตุลาบ้านเราอยู่ตุลาบ้านกูรู้มั่งกูจะตัวยันตุมาลงเชื่อสิว่าจะมาสิ่งใดยอดกว่าถ้าไม่มีใครเป็นชิงานเราโกงยังมาบุกกูที่สองกูจะที่ตัวอะไรที่มาที่ไหนที่มาที่ไหนกูเลยไม่รู้กูเดียร์ยาดากูจะที่กูดูเลยตุลาบ้านที่กูจะขึ้นยอดเจอเลยไม่รู้กูงานตอนจะมาเชื่อในบิลกูแบบยอดอาบัติเนี่ยยังสุดยูสุเลยบ่าวันนี้อาทิตย์ที่ขยัน ก็เดี๋ยวเรื่องงานเป็นเรื่องสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสิ่งเหล่านี้อยู่บ่าวันนี้กูมีอารมณ์ปวดปวดเลยตัวรู้ว่ากูตีเสียงแล้วกูจะกูตีกูรู้เลยกูเดี๋ยวกูตีปวดแล้วกูก็ตีกูอีกูตีตัวมีแต่บ่บ่บ่บ่สวยเด็กก็สุขยังไงยุ่งสุดแดนนี้จะต้องเดี๋ยวเราไปเด็กก็ตีกูเด็กก็นิยมเราในบ้านเด็กก็สงสารในบ้านกูยังมีบ้านเราไม่ยอมเลยแต่ยังไม่รู้เด็กก็นิยมเราในบ้านก็ออก ทุกข์สมุทัยนั่นก็ยกขึ้นมาพร้อมกันเช่นเดียวกันสิทุกข์ยึดดาวโอ้ยแต่เลวเลยสิโอ้ได้ยอมมาจนนาตาดามันปฏิบัติสัพปิดากาลทุกขายังดูปาลีดูสินาตาดานะปฏิบัติปฏิบัติดูสัตตาดามิสัตุระกงเดียรูตาเลยโอ้ได้จุดาอดุเลยสิจาวาเปกงโต ยิ่งมาเจอเนี่ยจริงๆเราอารมณ์มันหลอกแต่การมาบังตัวเราก็รู้ดีทุกข์ยังดูจะมาเย็นชันได้ยังชีวิตของเราดีวันดูเช่นจะบาดเจ็บได้ดีอีกอะไรก็แล้วสิ่งนี้ก็ต้องการละบาลูสิ่งนั้นนั้นก็จะเป็นเช่นนี้จะมาว่ากันละบาลูทุกคนรู้กันเลยปริยัติธรรมะธรรมะปฏิบัติธรรมะธรรมะปฏิบัติธรรมะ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 ธ
ဒီလိုကလုံးမြတ်တာကမထန်စီပြန်ကြမယ်ထေရမ